Ech sinn hei op der Ferme pédagogique zu Aasselburren. Mer schaffen mat klenge Kanner, mat Kanner aus de Crèchen, Maison Relaisen, mat Schoulklassen, Altersheemer, och mat Kanner mat Besoins spécifiques. Also et ass fir jiddween iergendeppes derbäi. Mer maache Wanderungen, mer maachen Kannergebuertsdeeg, Ieselsführerschäiner. De Iesel ass ganz empathesch, hien ass gedëlleg, wou d'Léit ëmmer soen, en ass stur. Hie gëtt engem eng gewësse Sécherheet mat, well wann hien net sécher ass, dat ze maachen, da mécht en dat och net. Wat et spannend mécht, wann d'Kanner musse sou e Parcours maachen, datt se bemol erausfannen, datt dat Déier och heiansdo kann Nee soen, datt dat eben säi Kapp hat, bis herno eben dat Vertrauen tëscht dem Iesel an dem Kand do ass. An da maachen déi zwee eigentlech alles mateneen. Am Ausland, wéi a Frankräich, fänke se alt méi aan erëm sou Maraîchage dermat ze man. Da gëtt de Iesel och an Drëttweltlänner nach geholl fir eben déi schwéier Laasten ze droen an e gëtt och gehollt fir wéinst senger Mëllech, fir do sou Produiten ze maachen, sief et Seef oder Crèmen, déi ganz gutt fir d'Haut sinn. Also déi Aarbecht hei am Haff huet sech zimlech vill verännert, well ech hat mat zwee Stéck agefongen, mëttlerweil sënn et der 18. Gëtt keen hei ronderëm deen der sengt Déier ausbilt, dat heescht du muss der links a rechts bësse froen. An du sënn ech dann eben och op de Club kommen, d'Ieselsfrënn. Jo do si ganz vill Frëndschaften entstannen, do sënn, du kanns dech ëmmer austausche mat deenen. Wann s de eng Fro has oder ech weess net, se léckt déi séichen engt Déier, da kann et ee bei eis am Club nofroen. Wann een engt Déier hat, muss ee raus an d'Natur. Also et geet een ëmmer dem Déier säin Tempo an do kënnt een dann heiansdo, jo, e bëssen an d'Grübelen an et kënnt een och erëm, wéi soll ech soen, dat entschleunegt een, well een net a sengem Tempo ka goen, mee et hat ee méi Zäit an dat giff ech soen, do gëtt ee erëm reconnect. Reconnect! Mat eis op der Foire Agricole vam drëtten bis de fënnefte Juli.